Naaiv zanv maiv nongx. Zanv maiv. Yie mbuo hnamv bou yaac, hnamv bou, hnamv bou mingh ngamv. Wuov mbuo naaic diuv zieqv hungh zieqv ndau hnangv. Buangh nzengc ndau naaiv mbuo ga'naaiv zoux. Guai zungv bun huv. Duqv nyei, duqv nyei, duqv nyei, huv yangh nyei. Yie maiv gunv nyau nyei zoux nyei. Yie naaic tengx mbuo maiv gaengh nyungc duqv nzengc, yie maiv duqv nzengc aqv. Mv nzengc zorqv maaih yaac. Yie maaih diuv nyaah zorqv deix daaih. Naaiv naaic zorngv mbuo maiv nongc deix diuv dangh mbuo se zoux duqv gong nyei. Mingh, mingh aqv, mingh aqv, yie zuqc ndaauv oc. Mingh aqv, mingh aqv. Naaiv, yie naaiv gong gaengh. Mingh dingc deix. Laaix maiv duqv ndau aqv, nor dorngx dongh laaix haac. Baac maiv lamh nongc aqv. Mbuo maiv dongz guangc oc. Zoux dauh jaa-gaengh daaih guon zuangx lai gu'nyuoz naaic heuc aqv. Maiv gaengh maengc, maiv gaengh maengc wuov dauh baac. Ninh mbuo dorngx se maaic se maaic mienh kuaaiv lingh naaiv. Wuov kungx se mangc aqv. Oix zunv naaiv zuangx ba'lai. Mv ziangh ceix daaih, 3 hnyangx, 3 hnyangx. 3 hnyangx. Maengc horpc sic nzengc. Ndaangc hnyangx nyei maah, ndau aqv. Maaic wuov dauh se zoux yiem zaqc. Dauh ong hingh aqv. Lorz zanv aqv, lorz zanv aqv. Cin diuh aqv, cin diuh sai mbuo kaaix haaix mbaih ih. Yie baaux nzung naaiv wuov haaix. Mbuo yie laengz zingh mbuo daic mbuo. Mbuo kaaix Tin-Hungh liepc biauv lorz zinh laengz zingh guon maaih nyungc laaix se kaaix nyanc duqv hnaangx mingh duqv hnangv. Naaiv baengc hnaangx guon se deix hnaangx mbuo, deix hnaangx mbuo njaaux muonz oc. Kaaix bun zunv daaih. Mbuo yie mbuo yie mbuo zanv oc. Kaaix oc. Deix hnaangx mbuo nongc gaav deix gomv biauv mbiec diuh. Mv nzauh lorqc, hnangv biauv mbuo aqv, ninh mbuo zoux longx aqv. Mbuo yiem ndau zungv duqv nyei ndau dauh ong-gunc wuov. Dauh ong-gunc yie gengh mangc buatc naaiv zueiz zaux nyei aqv, zanc nyei king. Mv zeiz. Mbuo wuonh njoux jauv, gorngv mbuo wuonh njoux mbuo nyei fingx jauv lorz zoux. Mienh, wuov ndamv deix orv daaih bun mbuo. Ndamv deix orv dinh ndau bun ninh mbuo nor. O, gan nduh heuc maiv aqv, maiv nduh. Maiv nor maiv hiuv wuov maah. Naaiv zorngv daaih nyanc orv yaac gorngv daaih. Orv bun a'nduh, a'nduh maiv nyanc, bun nyanc orv gaax. Mv ga'nziex, mv ga'nziex, mv ga'nziex. Naaiv nduov, mv zeiz, maiv gaux aqv. Maiv gaux, maiv gaux. Yie mbuo ganh dauh kuv dauh giex, maiv gaux. Mbuo nyei biauv zoux lauh nor wuov. Wuov mbuo zoux nzunc biauv. Orn hnangv hnangv wuov caeqv loz-biauv zoux fangx aqv naaic. Mbuo kuv dinc naaiv. Ninh baac maaih zoux weiv wuov. Wuov, ziex jien bang aqv. Ninh guai mbuo nyanc hnaangx. Mbuo nyanc hnaangx mienh lungh ndiev mienh buatc nyei. Yie kaaix maaih ziex dauh mangc zorqv, i bei guqv hietc ziepc, 12, 14, 16, 18, 19 dauh mienh.